Aitu dosto hagajaun banu wagi jangi tusada namora na lau sokot di torang niari mangaraon pangula tu porla anggukna. Jadi do magdos ni roha ibana do aka pangulana tag ngatu upa nasida i masa hupang sadari disuruh manasida tu porlakna. Tungi lau tu balian ni pukul sia di ida mahalak nasing nakongong di onani. Kabe di dokma tu nasida wa dohot mahamu tu porlaki hulian pe tu ho natama hulian pe tu hamu natama. Jadi lau manasida tungi lau musim maibana di pukul 12 dohot di pukul 3 lau songonido di pain. Dungi lau musim maibana di pukul 5 jadi Jepang sama harak na asing cok bodi disi di dogma tu nasida poa sangong sapik kamu manipat sadarion. Jadi di dogma nasida matu ibana tangadong na mangaron hami tungi di dogma tu nasida dohot mahamu teporlaki asa tombot ari di dog pakporlaki pakpola anggurima matok juara tulisna cuma aka pangulai parlehon maupa nasida jojok sian napudi sahat go didapat coroi. Jadi Roma akan masuk di pukul 5 di jalobe ma sahupang ala dinago akan napak joroi hirim maroha nasida kumodang jalo onna HP nang nasida sahupang biru di jalo alai majaloi magmungut manasida dopak namorai nama ia halakan napapudi masuk hola sajom doi mula ulaun kabe dostori baiko nasida tu habi akan atuman wengeni ulaun ro di moh niari donginin nama mangalusi sada sian nasida dangadong hubai tuho nasotigo amang da magdos ni roa hita dinasahu pangi caro ma na tuhoi dungi lau ma alai naing do au mangalin tu na pagpudion songon natuho edang tama gugudia uga saki somok romatam alabasa au songonima gabe pagjolo akan pagpudihian car akan pagjolo hian gabe pagpudi ailat do na yinu ale otik do na tapilid tungi laon nakuk luhuta Jerusalem polik madiaran Jesu na 10 ai dipakulingi manasida di tonga darani nanakuk mahita tu Jerusalem pasahatona marisi anak di jomai tu akasitu ni marim dogo tu siboto surat kabi uhumon nasida maibana ikon magutang hosa dongi pasato nasida maibana tu pagbegu asa disai didisingi jala dipaksilakon dongi mulak mangulu maibana di ari patuluhon dongi didapoton inani anak ni si Zebedeus rap dohot aka anak nai maibana disobama lau pasahaton pangidoana jadinya jesma batok ibana ahadi pangido hamu dungi didok matu ibana loas mahudul sogot anakku na duaun nasada disiamunmu nasada nari di hapiramu di harajaumi aleni na jesma mangalusi dang diboto hamu na pinangido muna tung taginum hamu ma sinuman na nanginum moku cala da pagi di hamu ma pagi dion si pagi dioku jadi dok nasida ma taben hamido dongi didok matu nasida tutunian inumun muna do si inumoki cala pagi dion muna do cala pagi dihon muna do padi dion si pagi dioki alai danggugu diau nama bain hudul disiamuku doho di habiraku damangido padi gioni tu aka panahatan nai ubegi na sapului sogoma rohana sida mida dongana naduai ala di papung jesma nasida nin nama digaje akasikong komibang sodo anak buana cara dipatuduk akan nasangat na do nasida diboto hamu doi unang masongoni anggo di hamu manangis hamu nanang sangap ima gaya pangoloi di dongan na jadi manangis hamu
na yung pagjoro ima gabi na poso di tungan na. Songot anak ni Jol maibe dada asa dioloy harak iba na umbay nago iba na balik pangoloy cara mangaleho sana paintubus ni togok Jolma. Jadi laguak sian ciriko togok mahalak manghoto ni bana. Jala hudul madua halak nama pitung di pinggol ni dalani. Jadi tung dibegi mamurus Jesus jauh-jauh mana sida ni nama asimagu hamdi hami anak ni si Daud. Ala dipisang na akana togobi mana sida asa Simeon. Alai lam gugu mana sida ma jauh-jauh asimagu hamdi hami Tuhan anak ni si Daud. Jadi mangulun ba Jesus dipakuli gimana sida asa adi pangido hamu nasi baenoku Tuhamu donginin na nasida ma naing mamuka mata nami Tuhan. Gabi asima gohani Jesus dicama mata nasida jadi pitong na magida ma jadi di hoto nasida ma ibana.